Sini Simanjuntak. Oh, Simanjuntak. Lagu Sangu. Apa ni? Apa ni? Menurut main apa kau, Dek? Maka iya lah, kalau aku yang saya di Facebook, godek. Hah? Pertanyaan ini. Nggak mengerti anu, Mamat, godek. Perlahan. Iya, baru dia. Diangkatlah. Dia, dia, ada pun pola dia. Apa ni? Besar. Banyak-banyak amat ni. Eh, gemuk, gemuk. Main ke vokalan, mulai lah. Main ini kedep, main. Salah ya, salah ya. Gila, gila, gitu. Ini sini. Lanjut kulit payu. Astagfirullah. Balik coba lagi. Di HP aja. Hah? Ah, kamu nonton dulu, beda apa ini? Nggak ada, ada. Lain ada nih. Ini baru ya. Buku berapa? Malik, malik. Seberaq doang iklan itu. Hah? Maka aku. Yang badan aku nomor anu kan. Nang deh. Halo guys. Sampai. Ayo. Nunggu cek. Apa nih? Hei, di mana ni jengke tipu? Ini. Wih, di sana tadi ngawasin loh, sudah dari ngawasin itu. Ada nomor di, Mang. Reni at home, say. Orang Depok deh. Kemari beranjang.